Bon tardi bon tardi oyentesnan di Mi Deporte 94.7 awe ta djamars awe nos tin den studio e Jarit ta menciona su nomber sin a ketu shonan Jarit Piloto e manager di Bos di Boneiru hunto cu Erika wardando riba Eddy Christian y tambe nos invitado djawe cu ta Ryan Martha. Nos ta da ranca sali rapidamente cu tur nos informacionnan di deporte cu nos tin awe. Shonan, biliard ta sigui mayan cu Dios ke. Nos a ricibi di Janiro Jacqueline con e tabla di posicion ta di biliard. Nos tin na prome luga Master Touch, na di dos luga Azteca, na di tres luga La Tropicana y na di cuarto luga The Untouchable. Nos tin tambe e weganan ganá, e weganan pèrdí, sètnan na fabor, sèt kontra i averahe di sèt. Nos tin Masters Touch ku tin kuater wega ganá, kuater wega pèrdí, sero wega pèrdí i tambe sèt na fabor ku ta 20, sèt kontra shete, e averahe di sèt ku ta 13. Un bon bini na señor Eddy Christian. Contento cu bo por t'ey hunto cu nos, Eddy. Danki, Erika. Sa di ki nos ta? Así no mester ta. Tambe nos tin Azteca cu tin dos wega gana, dos wega perdi, set na fabor 15 punto, set contra 13 punto, averahe di set cu ta dos. Nos tin La Tropicana di e bario di Rincon ku dos wega ganá, dos wega pèrdí, sèt na fabor 14, sèt kontra 17, averahe di sèt ta min tres. The Untouchable tin sero wega ganá, wega pèrdí kuater. Sèt na fabor ocho, sèt kontra 20, averahe di sèt ku ta men 12. Kos ta sigui awe i kos ta kayente. Nos ta bai haña nos ku esun ku ta posishoná na di promé lugá i di dos lugá. Awe ta hunga Master Touch i Azteca. Shownan bai na bòshi, wega ta kuinsa for di mitar di ocho aña na George Nicolaas. Kaya Amsterdam pa bo mira e enkuentro di entre e dosnan ku ta posishoná na puesto uno ku dos. Éksito ta bai tantu na Master Touch i tambe komo Azteca. Esun ku gana lo sali di porta dilanti. Tambe nos tin mas informashonnan pa boso. Hey, nos a lubidá, biniendo for di e dushi bario di Rincon, nos a lubidá di manda Fabien pa Shani i tambe pa Shani. Wow! Fabien na bosnan ku bosnan logro grandi muchanan chikitu, bosnan a sali viktorioso tantu den festival di kanto krioyo chikitu i kanto krioyo grandi. I Shani a ripití, a bole dal un double shot. Mester pono, Shani, ta bisa nietu di Ana Todey. Ke me bisa nietu bo ta di Ana Todey sigur of Ana ta bo tanta grandi. Fabien no, i un Fabien tambe ta bai pa e banda krioyo di Rincon ku ta FMK, e muchanan hoben di Rincon. Fabien, bosnan a hasi boso best i bosnan a logra bai ku tur dos e premionan. Tantu den chikitu komo grandi. Esta un alegria di mira for di mi kas kon e bario di Rincon i e pueblo di Boneiru kompleto ku a basha bai Rincon wikènt ei djasabra pa mira e festival di kanto grandi. Fabien na e organisashonnan, Michael ku Michael ku tur sobrá ku ta den e direktiva i tambe un fabien tambe na Fudeko ku ta Bubuchi Yanga, Chichi. Ku e sobranan tambe ku ta den direktiva huntu ku nan. Esta un goso no Rincon, e luna di hopi dushi, e luna di aprel. Nos no ta keda sin bisa paso mester duna Cesar tambe loke ta di Cesar. Antes ya Johnny Vlijts i Tiri tabata domina e kanto krioyo. Wow! Sinta aki na mi kupa ta ke povel. Edson Frans, bai sebu te. I tur hende mir'é, fe temporada ku bo a kuminsá kanta, ku bo ta tuma asina tantu tempu dediká bo mes na e kantikanan, skohe letranan straño, bin kambio di bo stèm na wow! E bario di Rincon a yongotá, a move nan kurpa den tur forma, pasobra e tres kantikanan ku a trese den otro a sagudí stadion Antonio Trinidad. Edson, Fabien, bo stem a keda manera bo a kanta ocho aña pasá. Ke Mandy, no keda drumi, teinda bo tin e talento. Sigui partisipá pa sigui engrandesé nos kanto krioyo na Rincon. Fabien na tur ku a bin wak e festival di tumba boso goso mundu. Fabien n'e ganadornan Wesley, Fabien sigui yuda nos muchanan y tambe Fabien na Jurnek, Jurnek esta un leuk esta un cos grandi ba haci ba bin cu dos chikitin ey Fabien nan tur dos no Jaylo ba toca bo wiri cu smaak ba balia bane bo tabata ke den tu forma sigui haci bo best pa bo sigui cu musico nos tin Alipio bon tardi Alipio. Alipio bon tardi bo ta den aire. No, bosonan tin un problema formal ai den nan. Pasobra Erika ta papia na na sheter kuater, pero su stem no ta sali, anto ta un disco ta toka. Mi a yama, mi a yama Feliciano, Feliciano di e ta na Kòrsou. Dikon Erika keda span wowo asina? Dor ku. Te men bo stem, bo stem no ta sali. Sharix ta bai wak e e problema tecnico. Hopi danki paso bo ta un oyente fiel di nos y tur dia bo ta scucha nos. Si yama nos bisa nos cu Sharit por a cay riba e fayo tecnico. Bon bon ok. Danki Alipio. Wak Sharit. Sigui pa ver si no parti Sí, nos ta nos ta gradecido na nos oyente fiel amo ta compo bin y bis'e Rose no a yama nos Eddy. Pasobra ta scucha bes. Alipio ta ey binticuater ocho ke Mandy Ibi tambe mester ta ey binticuater ocho no. Pero scucha un aviso por ta. Ke Mandy Ibi lo ta mira so. Ibi lo ta mira nos ta goza nos pero Alipio ta scucha tur dos banda. Kon nos ta, Alipio? Nos ta sigui ku nos informashonnan ku nos tin awe pa nos oyentenan. Nos tin awe ku Dylan Timber i Gio Felicia riba banki ayera na Utrecht. Na Almere, City ta logra un viktoria di un pa sero riba Jong Utrecht. E viktoria aki ta pone Almere City na di tres lugá riba tabla di posishon di Eerste Divisie. Esaki práktikamente garantisá ku Almere City lo forma parti di e nakompetisi pa buska promoshon pa Eredivisie. Den e partido aki tantu Dylan Timber i Gio Felicia tabata riba banki pa Jong Utrecht. Tur dos no a mira akshon pa nan ekipo den e wega aki. Pa loke ta trata Timber e temporada aki, el a hunga di shete wega pa Jong Utrecht, kaminda sinku tabata kome titular. Den dos temporada ku ekipo, Timber a hunga den dieseis wega, Miéntras ku Gio Felicia no a mira akshon pa Jong Utrecht for di diestres di mart. E temporada pa Felicia el a mira akshon den dieseis wega pa su ekipo di kua apenas kuater tabata komo titular. Danki na Alipio Gulo ku nos ta nos stem ta sali i nos ta ripití lokual ku ku nos a papia ku nos stem no a sali. No, no, el a sali na televishon e no a sali. Radio tur kos ta Oh, na danki. televishon so. Danki Sharit. Nos ta sigui ku nos informashonnan di deporte. Siendo e promé yu di Kòrsou ku su number lo keda retirá ta un honor. Nos tin aya na Merka ku manera deporte por a informá. ku Andruw Jones su number bintisinku lo a keda retirá pa e ekipo di Atlanta Braves. A keda anunsiá ofisial pa Braves ayera. Esaki lo tuma lugá riba nuebe di sètèmber 2023 pa shetori 20 PM na Truist Park, nèt promé ku e wega entre Pittsburgh Pirates i Alanta Braves. Ta un gran honor pa bo number keda retirá. Bo no ta pensa riba kosnan asina aki ora bo ta hungando. Bo ta djis hunga e wega ku bo stima. Gradisiendo na e organisashon di Braves pa duna Andruw Jones e oportunidat di hunga e wega ku el a stima masha hopi mes. Siendo e promé yu di Kòrsou ku su number lo keda retirá. Ta un honor pa Andruw Jones komo mucha ku la lanta na Kòrsou mirando kon e mes a progresá pa bai dilanti den eksterior. E ta spera ku su karera pa su yu chikitu Andruw Jones sin duda ku e tambe lo bira algu eksitoso. Den 12 temporada ku Braves e yu di Kòrsou a gana 10 wante di oro, konektá 434 honron i empuhá 1289 kareda. Miéntras ku el a bira tambe e hungadó mas hóben pa konektá honron den Seri Mundial. Ora el a konektá dos honron den e promé wega di Seri Mundial na aña 1996 kontra New York Yankees, Andruw Jones su number 25 lo bira apenas e di 11 number ku lo keda retirá pa e organisashon di Braves. Tur e otro numbernan ku a keda retirá ku e hungadónan aki a militá den e ekipo di Braves ta e number 3 di Dale Murphy, e number 6 di Bobby Cox. Oh, saludo pa Bobby Cox aya na Rincon. Number 10 Chipper Jones, number 21 Warren Spahn, number 29 John Smoltz, number 31 Greg Maddux, number 35 Phil Niekro, number 41 Eddie Mathews, number 42 Jackie Robinson, tur ekipo di Liga Grandi. Number 44 Hank Aaron i number 47 Tom Glavine. Tur esaki ta e hungadónan ku a retirá kaba ku nan numbernan no ta wòrdu usá mas. Ke men di ta estreanan grandi. Mas informashonnan di yu Kòrsounan ku ta militá aya na Hulanda den futbòl. Lutsharel Geertruida a firma akuerdo te ku 2025 ku Feyenoord. E futbolista Geertruida di pais Kòrsou a firma ku e selekshon di Oranje tambe. Lutsharel a pone su firma bou di un kombenio nobo. Ayera unda si el a alargá su estadia ku e organisashon di Rotterdam pa un aña. Un ke otro despues ku tabata riba djasabra, dia 18 di mart último, algu promé inisiá ku e último training di ekipo, promé ku e gran klásiko ku e notisia di un aña mas ku Feyenoord a bira konosí. Feyenoord ta un ekipo ku ta militá, Eddie? Den Eredivisie na Hulanda. Feyenoord ta un ekipo grandi. Ekipo grandi na Hulanda ta konta den dje entre Ajax, PSV i Feyenoord. E dos tres ekiponan sigur sigur ku semper bo ta haña na den Eredivisie na e puntonan mas alto. Nan tres ta esunnan ku ta bataya ku otro. Ke men di Lutsharel Geertruida a hasi un bon firma di firma un aña. No, sigur sigur ke el a firma ku nan pasobra nan ta mira hopi prospekto den djele ku e tin e tin kalidat no. Esei nan Ah nos tin Ryan Marta na liña. Ya. Bo ta di aire Maya, Ryan? Bon tardi, mi ta kere diskulpa mi mes pasobra mi ta tin un afspraak awe eigenlijk pa mi por a bin radio. Anto Renny ka yama mi di la mi yama tog. Ok, bo tin algu di bisa tog of bo tin maki trese dilanti? No, esaki ta pa ku Erika. Ah, ok, Erika. Ryan, bon tardi. Bon tardi, Erika, kon bai? Bon danki. Fabien ku bo sorpresa djayera, un logro grandi. Mirando ku bo tin vários unan bou di bo ku bo ta ponendo bo skouders pa años kaba pa nos muchanan keda riba bon kaminda. I bo a wòrdu sorpresá ayera ku nan a duna bo nòmber ta parti di Oranje pa por a bai kome ku nos rei dia 27 dia ke ta kumpli aña. Rayo por a skucha nos oyentenan splika nos oyentenan ku ta skucha kon tur kos a bai ayera anke ku Te anke ku Bos di Boneiru 94.7 tambe tabata live. Sí. Apesar di ta live mi ke bisa tambe mesora no lubida ku Bos di Boneiru 94.7 algun aña atras e prome eigenlijk emisora ku a duna mi premio pa rekonosementu pa ku mi trabou ku hobennan foral den e parti futbolistiko na Boneiru ku ta Erika mes. Sigur, korekto. Sí. Pero mi tin mi tin ku bisa esaki pa ami ta ta algu. Bo sa, mi ta ta hopi difícil pa kere na momento cu esaki a sosode pa ami. Te ainda e ta hopi difícil pa kere pa ami. Dicon? Pasobra tur locual cu mi ta haci nunca mi haci'e cu un intencion su tras pa reconocimento. E ta algo cu mi ta haci cu hopi amor tambe, anto e ta algo cu mi gusta haci. Ami ta gewoon e parti di pa cu mucha tin de ber cu ora mi ta mira nan smile, anto Pa tur esnan ku tin ekipo sa tambe ke men bo por tin kualke ekipo semper high five, klap, it really doesn't matter di kua ekipo bo ta, mi semper ta sostene tur i e trabou ku mane bo ta bisa m'a hasi durante añanan m'a hasié pa tur pero e kos di mas importante ta nunka e trabou ku mi a hasi mi no hasié mi so ke men na momento ku bo ta risibí algu asina ei pues ora mi ta pensa hepa un ta mi so ta ta pará einan. Semper mi ta tin un arsenal di hende rond di mi cu a yuda mi pusha pa asina cu nos bay dilanti. Anto asina cu tin un arsenal di eigenlijk voluntarionan na Boneiru tambe cu den mi den mi den mi bista tambe merece un dies. Pero na momento cu mi a yamada for di Hulanda cu nan a bisa Koninklijk Huis, naturalmente como mucho mi biba na Hulanda prome cu mi a pensa, he he Ryan, kico di kico ta bay pasa aki? Anto ora nan a splica un tiki mas mi a bira hopi pero hopi emocional e ta parti di mi no a verwachtte. Antombra ora mi a bai lesa mas kiko e programa ta hinká den otro ku ta shen persona di 18 miyon hende ta risibí e e invitashon aki pa bo bai sinta ku ku rei na mesa i sinta kome na su kas den su kas. Mi no por splika bo Erika kon speshal mi a sinti mi mes. I ayera mi a yama e persona danki na vèlt ku a nominá mi paso Ami no tabata sa ke koke ta eksistí mes, mi no tabata sa mes ku ta tin un kampaña, mi no tabata sa di nèt nèt nada. Kila ora nan yama mi, ku nan bisa mi e persona ku nominá mi, mi di e persona ku nominá mi tòg e echo ku el a pensa riba mi, mi ta kere sorpres'é. Anto esei a sosodé ayera. Kila mi a yam'é masha danki mes. E tambe, bo sa, e ta ta un momento di emoshon. Asta ayera ku ta despues di djabièrnè ku mi risibí e yamada, ku te ainda mi ta ta sinti van, hey, e koke ta algu sumamente speshal. I mi ta sumamente hopi humilde pa ricibi esaki, pero den mi humildad mes mi ta sinti mi toch echt hopi feliz cu mi aña reconocimento. Ryan, E reconocimento a bini awor cu Ryan a ricibi e reconocimento. Ta Ryan mes tin bay sorry pa e pasashi cu e estadia cu tur eseinan? Yes, esaki naturalmente ora bo lesa tambe riba e cos tin ca den otro. Mi no sa cuanto hende. Si tin mas hende di Boneiru, pero mi ta kere un gran mayoria di persona ku lo bai ta e presente dia ta bin di Hulanda mes. Pasobra e ta den ful reinado di Hulanda. Kimen pa por ta un hende di Hulanda ta un treinkaartje òf dis drenta den nan outo kore yega. Pa ami e ta un tiki mas leu pasobra mi tin ku subi avion bai. Anto m'a pens'é hopi bon, anto m'a papia ku mi kesa mi di bo sa kiko, nos tin vakansia kaba di buk, mi no e di ku mi bo sa kiko Ryan no wòri bo kabesa mi mes ta regel p'esei. Kimen asina leu kuminsá. Mi sa cu di parti di Uruguay nan ta bezig caba cu e fundraisingnan necesario, pero mi ami mes tambe mi no lo perde esaki. Pasobra algo asina aki, ora bo bay bek Rey tin e ta celebra e aña aki dies aña di su reinado y pa dies aña di su reinado e ta haci esaki. E por dura un dies aña mas prome cu algo asina aki presenta atrobe. Bueno esaki ta un oportuno cu mi a haña awor aki y sigur sigur mi ta tum'e cu dos man. I mas bien, mi no ta karga esaki mi so mi ta sinti tampoko, pasobra na momento ku mi ta karga e premio aki, mi sa ku tin hopi, pero hopi voluntario na Boneiru ku tambe meresé un rekonosementu. Esei sigur, pero tur kos a bai, es esun ku konosé bo a hasi e trabou, ke men di mester sa kiko ku kiko Ryan tabata hasiendo korekto pa bo manda Ryan su nòmber, ke men di pa mas wòrdu eskohí mester mester a. Hasi e huiswerk fo'i trimpan. Awo e pregunta mas kardinal awo Ryan. Kiko Ryan te bisti pa por ta den kas di rei? Nan a bisa mi ku mi no mag bisti jeans. Ke bèn awor ku tin bai wak un kostuum masha karu mes. No, nan tin sierto reglanan ku nan ta pone si pa kiko mi mag bisti, kon mi mester presentá, kiko mi mag hasi, kiko mi no mag hasi. Mi mester a pasa den ful di un waslijst. Nan no ta bisa bo Kiko bo mester bisa? Pasobra mi ta kere di mes manera mi ta bisa ta shen hende for di miles, pasobra mi ta kere di diesocho miyon laga nos bisa nan haña miles di den den miles di di motibunan pa nan por ta tin otro hende invitá, pero nan a bisa preferibel no bisti spijkerbroek, pero bisti algu nèchi. Pero mi ta kere tambe pa mi mes okashon i pa pa mi ta prome bia ku mi ta bai sinta Den kas di rei, na su mesa di komedor, pa sinta kome huntu kuné, mi ta kere mi lo sòru pa mi bisti un flus nèchi si pa mi bai top'é. Ryan, Ryan a wòrdu nominá na Boneiru. Ryan no sa si tin di Kòrsou. Solamente Ryan sa ku ta Ryan ta di Boneiru. Eksakto. Ayera tambe mi sa maña e pregunta ei ku tin mas hende di Boneiru òf Kòrsou òf Aruba. Di bèrdat bèrdat mi no sa. Mi no sa, ami mes ta, e e programa aki ta algu ku mi no tabata konosé kuné. Manera mi a splika e ta ta un un proseso ku bo tin ku pasa den den kua di tur e milesnan ta skohe seishen. Anto despues di e seishen ku nan ta skohe pa medio di notaris ei, nan ta bai lesa tur e seishen kartanan. Anto di e seishen kartanan ku bo wòrdu nominá, nan ta kis shen persona. Pa asina ki por ta e presente ki nan. Amen Boneiru, un isla chikitu tabatin hopi suerte y Ryan tambe. Mirando ke programa di Mi Deporte 93, 94.7 23 aña largo tin suerte pasobra dia nos a scohe Ryan cu ta un par di aña pasa como e coach Ryan a bisa nunca Ryan a verwacht y Ryan ripitié awe ke men di 94.7 Mi Deporte ta sigui duna fruta pasobra bo a wordo reconoce awor te na Hulanda y den cas di rey. Exacto, ke men mi ta kere e e Feliciano yega bisa mi, no mi caba mas bisa Feliciano ta bisa bo sa kico Ryan e no ta duna mi dies e ta duna mi nuebe pasobra dies ta pe pero e hecho cu e reconocimento a bin na prome lugar for di bo si Bonaire esey ta sigur esey ta un par di aña pasa bo sa sopesa mi esaki. I awor e ke atrobe, bo sa kana dilanti, pero e kaminda t'ei ketu bai pasobra ketu bai e amor p'e muchanan tambe t'ei. Kiba di lokual ku mi ta hasi, mi ta spera tambe ku Dios duna mi forsa, salud, pa asina ki mi por sigui den e kaminda aki i pa hopi aña mas mi por sigui yuda tur hoben ku ta pasa den mi kaminda aki nan na Boneiru. Sí, Rayo, mi tambe ta naba hopi pabien. I Danki, Eddie. e ta bunita tambe pasobra trabou boluntario bo a trese bon dilanti, trabou boluntario ta sali ku amor, un tin nada loke ku tin, paso un dicho ta bisa, duna i risibí, i loke bo risibí bo ta duna bèk. Ora bo duna, bo ta risibí, ora bo risibí, bo tin ku duna bèk. Ta asina e kos ta. Anto tur kos ta bini, tur kos ta kana den bida, pero e trabou físikamente, mentalmente, ta nos den e mundu ki ta hasiel. I mi tambe ta pensa mesun kos ku bo, nominashon, ami a bisa semper nominashon e ta bunita si, pero si yega asina leu mes si mi ama ami haña un nominashon mi ta bisa nashonnan para keda un rato asina aki paso eigenlijk no ta esei ta mi meta mi a bisa semper mi meta mi a bini den e mundu aki pa kumpli ku tur loke mi tin kumpli kuné i mi no ke wòrdu rekordá. Amen. Henry Dog kuidamentu kuida bo kurpa. Cuinda rey pa mi, cuinda Maxima tambe. Sí, sí, mi ta wak mas ke mi ta wak mi ta bestel un dashi. E persona riba waf na Sorbon. Si, si un persona sa unda mi daña un dashi di Boneiru lo ta great pasobra lo mi tin gana di bisia tòg pa bo sa potret kiko ta mi por mustra di unda nos a bin. Anto kiko nos a para p'e for di den nos bandera te ku Sigur, den sigur. nos Hopi bon. himno. Mi ta mi ta kere ku oyentesnan tur ku ta sigui e programa tur dia a skucha ku Ryan Marta mester di un dashi di Boneiru pa e por bia kuné pa Hulanda. E fecha ku Ryan lo bia ta? Mi ta sali dia binti kuater anochi. Ryan, for di djaki nos ta desea bo Mi Deporte 94.7 Erika, Jarit, e crew completo Eddy y Renny ta desea bo tur cos bon. Tene man di di rey pa nos y bin ke suerte pa nos. Amen, Tur amen. cos bon Danki. y nos ta hopi contento cu ba yama y drenta den e programa. Danki Yes, Ryan. danki. Danki. Nan ta bezig ta construi e deseña e badashi a caba pa ora no ma bo cabes. Bo ta haña no un, dos, tres. Danki hombo. Master. Bon, feliz atardi. Pa bo tambe. Asina oyentesnan nos por a papia ku Raya Marta ka duna tur e informashonnan ku e tin pa loke ta trata e biahe ke ke tin ku bai Hulanda pa dia 27 Rey ta selebrá dies aña ke ta sintá kaba mira kon liye tempu a pasa no dies aña ke ta sintá komo Rey i el a skohe pa kome ku shen Persona ku ta hasi e trabou boluntario ku hóbennan, ku muchanan, ke men di pone bo mes disponibel, manera Eddie tabata hasi wara nos yega na laman, benta nos na hotel pa nos siña landa. Ke menshonan, sigui pone bo mes komo boluntario, ainda ku bo ta yòn, pa bo por yuda nos hóbennan, pasobra mente sano bo ta hañ'é den kurpa sano. Asina ta. Di parti Mi Deporte 94.7, awe ta djamars, nos ta kuater di aprel, nos ta kontento di por a presenta bo tur e informashonnan ku nos ta tin pa awe. Nos ta desea bo un felis merdia i i aha, nos tin mas informashon ku nos manager Sharitz a duna nos ta ku tenista boneriano Amy Domascus ta sali subkampion den torneo di Pro Kids 2023 na Kòrsou. Wikènt siman pasá e tanista Amy Domakus Domascus di 12 aña a bia pa Kòrsou pa kompetí na e torneo Pro Kids di aña 2023. Amy a sali komo subkampion. Jevan May, coach di Amy, Ta hopi kontentu ku Amy su presentashon aya na Kòrsou. Amy a a regresá Boneiru ku su kopa di supkampion. Tambe nos tin e informashonnan di Pro Kids ku ta tin wikènt ku a kaba e di 19. Nos tabata tin Lisha siman pasá djabièrnè huntu ku nos den e programa di deporte aki, pero mayan ku Dios ke, Lish Liseta Zaragoza Tei pa duna tur e informashonnan di tur premionan i kon tur kos a bai shonan. Kòrda bon, nos ta spera bo mayan 12 or en punto pa skucha tur e informashonnan ku nos tin di Prokes e wikènt grandi ku tabata tin na Sorobon. Pasa un felis mèrdia, tur kos bon, nos ta konta ku boso mayan ku Dios su poder. Ayo! Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Buicombon sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Kòrda bon, Eddie ta hari, pero Max su lema ta, ta Max Sumter mas dushi ku suku. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu, ke Mandy no tin nun dia liber, asina ta, yama Max na 772 48. Omiras, bo ke kome awe? Dushi dushi na Omiras, Erika ta kome kabes ku higa, Eddie ta kome ribs di baka, ribs, rabu di baka i Sharit ta kome ribs den fòrnu. Kòrda bon, ku Omira ta ei pa sirbi bo. Yama nan na 780, 28 80. Tambe bo ta haña bo ku Omar, Amira, Lu Ellen, Allen i tambe Lupita. For di mainta shetor bo ta haña bo ke Johnny Cakenan, pastechi, kroket. Tambe bo ta haña bo ku pan ku salada, pan ku hamenes, tur loke ku bo ke o mira stin pa sirbi bo. No lubida ku nan tin tambe e jus di lamonchi i jus di tamaren. Pasa na Omira ba tende, yama nan na 780, 28 80. Awe Erika a dal un dushi kabes ku higra. Eddie a kome tur tur su rabo di baka i te ainda Jaritzi no tin tempu pa kome su ribs den fòrnu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami, situá riba Kaya Corona. Bo ta koriendo un outo luho, tambe un pick-up Ranger, tambe pa truck i heavy equipment bo ta haña tire seka Gami. Bo mester di chupa e tire, tambe bo ta hañ'é seka Gami. Yama Gami libremente na 520 43 06. Kòrda ku Panera Tires and Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai. Pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter. Water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa. di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, Tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dale un labá. Esto olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, e ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Bonaire. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dale nechi nechi pa bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartamento, tur kos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haya nan na 770 8809. Kaya Tambu 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa huur. Bo mester tambe di kantor pa wordo limpia. Dagopvang. Kas, apartamento, pasa libremente na Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, cerca Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 8809. Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso, por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pickupnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. 94.7. Palimon la te cochanga yo, palimon dia ta cana yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la dia we, palimon dia ta cana yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la te cochanga yo, palimon dia ta core yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la dia we, palimon dia ta core yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la te cochanga yo, palimon dia ta cana yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la dia we, palimon dia ta core yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon, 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 oh, palimon. Palimon la te cochanga yo, palimon dia ta cana yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la dia we, palimon dia ta cana yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la te cochanga yo, palimon dia ta core yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la dia we, palimon dia ta core yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la changa yo, palimon dia ta cana yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon la de la dia we, palimon dia ta core yo. Palimon la de moyo, palimon tare. Oh, palimon, oh, palimon, oh, palimon, La de moyo, oh, palimon, oh, palimon, la de moyo, oh, palimon, oh, palimon, dia ta core yo. oh, palimon, La de moyo, oh, palimon, la que core, palimon, la de moyo, oh, palimon, la de moyo, oh, palimon, dia ta core yo. oh, palimon, La que core, palimon, la que core, palimon, la de moyo. oh, palimon. There is an island in the Caribbean known to you as Flamingo Island, the most beautiful sightseeing you can find in this paradise. The lovely people always leave you with the desire to return. Oh, Bonaire, I will return to enjoy your delightful and handsome everybody. Bon Bini, Bon Bini, Bon Bini na Bonaire, Bon Bini pa unitur everybody. Bon Bini, Arriba, Teo. Dum dum dum, tende mi cuero, den piedra y suerte la resonar. María junto a su vitera, de pariba ya na su plado. Mi dushi cuanta, ay duna me ritmo, me tende dum dum y mi que pregona. Pa mi por canta mi pueblo su historia, anto interaya mi que sigue canta pe. Dum dum dum, tende mi cuero, den piedra y suerte la resonar. María junto a su Tin muchu monkey ta wa kanto bai papia yu no ta un Ta bula ki bula ya kwa di na mo ta Monkey si o monkey du Monkey dai los laga bai Ate banana pa bo Bin tume banana pa bo Monkey si monkey du Monkey si monkey du Ai monkey si ai monkey du. Kada hende su idea di kas ta diferente. Pues, kada hipotek lo mester ta úniko, formá na midí pa abo, fleksibel pa move i pa kambia meskos ku abo. RBC lo bini serka bo pa start bo storia i keda banda di bo pa yuda guia bo den kada paso riba e kaminda. Bishita rbc punto com slash caribbean slash homestory i start bo storia awe mes. Follow us on Instagram and Facebook at RBC Caribbean. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash. Bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Cuida medio ambiente y tambe naturalesa. Un ta importa si bo ta grandi o chikí, reducí, reusa y tambe reciclá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars kuater di april. Manera nos a palabra ayera nos a invita señor Clark Abraham cerca nos awe pasobra ayera ta tin un misunderstanding chikito nos a atende asunto di Selibon a yega laat. Bo misunderstand, ta misunderstand, ta riba misunderstand bo yega laat, bo di bo a boek kiko, bo a boek misunderstand. Pero mi yega laat. Bo yega laat, si ta berdad. Pero en todo caso ta aki nan cerca nos awe y nos ta bay combersa riba henter e, na tiempo, si. El a bin prome cu tempo mes, cos ta mirando, cos ta mirando serio. No sé si por hari tambe tiki. Ay si. Nos ta bay papia cune awe riba henter e proceso di informacion, formacion despues cu eleccion a cabe cay. Naturalmente mañan, mañan ta tres, ta tres siman segun mi. Si si que mal dos, si, ta tres siman cu eleccion a pasa. Tempo ta bula. Un beke eleccion otro be. Si, claro, bon tardi, si, bon tardi, bon tardi, bon bini seca nos. Bon tardi nochi, un feliz atardi. Manera bo bisa, nos tin cu hari tambe, wak bida rumannan, bida ta cortico, anto bo mester saca alegria tur dia den cualkier situacion cu bo ta. Tin ora den e situacionnan mas complica y mas ferfelu, tambe tin momentonan di hari. So tin ora cu no ta asina absurdo cu ta hari so hari so keda hari so keda pa hari pasobra un tin palabra cu bo por duna nochi. Danki danki pa oportunidad pa nos tei mi ta kere lo ta bon pa nos Papia. Si papia un tiki over di henter e proceso y tur cos tambe so no ta bay pa rumannan mi ke pa ta duidelijk no ta bay pa forma un gobernacion so of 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 cua partido si cua partido no e punto ta nos a di Boneiru. Nos ta papiando di nos isla, nos ta papiando di di un pais democratico caminda cu pueblo ta esun cu mester duna direccion den su isla. Y no algun politico, ni no algun mandatario, no algun mucha manda, no, ta pueblo ta dicidi. Anto mi ta kere ta esey ta e e fundeshi cu nos mester papia riba dje. Corecto. Anto prome pa sere prome consumi tambe ta yuba bo salud atras. Si, si. No ta daba balor agregado tampoco. Alegria si ta y bao dilanti. Bo a bisa un punto hopi fuerte pa nos sali fechi. Nos demokrasia. Laga nan komprondé ku nos demokrasia ta basá riba forsa di pueblo. Korekto. Forsa di pueblo ta ku kada kuater aña e ta haña oportunidat di elegí su representantenan. No gobièrnu, representante. Pasobra nos tin e sistema di di presidensieel etsetera. Nos sistema ta parlamentario. Bo ta skohe un Representativo. Representashon. Anto e ta bai skohe un grupo di hende pa manehá tur di área. Korekto. Anto nan ta delegá. Sí, delegá na e bestuurscollege esun ku ta ehekutá loke tin ku ehekutá. Laga nos kuminsá na na e fundeshi. E sistema ku nos ta usando na Boneiru ta un sistema europeo. Korekto. CQ hulandes. Práktikamente tur sistema demokrátiko moderno tin su kuna europeo kuné. Sí. Pasobra e teorianan demokrátiko a kuminsá bo bisa den e basenan europeo, des mas antiguo el a kuminsá den Gresia. Italia etcetera, mas moderno ta Francia cu Inglatera tabata e cuna na bo bisa. Montesquieu ta mas di Francia, e trias politica na e parti parlamentario y delegacion tambe di autoridad tabata mas ingles. Pero en principio si, e ta tur tur democracia mundialmente tin sigur cuna di raiz di e modelonan europeo, corecto. Nos tin un caracteristica mas, of e sistema tin un caracteristica mas. Mi ta drenta solamente den e parlamento, den e sala di representacion, laga mi tiki mas general, via un vehiculo cu yama partido politico. Corecto. Mi no ta drenta nunca directo. Corecto, corecto. Bo por drenta directo den sentido awor. Mi so ta bay. Corecto, bo ta bay un lijst Un lista mi so, si. Den e sistema cu tin ta, antes en berdad tabata partido specifico, awor aki den e modelo, mesun modelo eigenlijk cu nos tin, en principio bo por registra lista. Sí, ku nòmber etcetera, pero banda di esei tambe bo bo mi ripará na kiescollege gewoon un siudadano, den kaso aki Jaap Kos, a postulá su mes su so riba un lista, anto e outomátikamente ta haña e nòmber lista sinku, lista seis, lista loke ke sea, ke number ke el a haña, anto den boka di pueblo bo ta bisa ora e lista Kos, den kaso aki. Bo ta tin tambe lista Todé por ehèmpel, den pasado tambe bo ta tin lista Soliano den pasado. Dus bo tin diferente lista tambe ke bo por hasiel, pero e loke bo ta bisa ta bèrdat. E modelo ta ku bo ta usa un vehíkulo ku ta partido. Anto kiko e intenshon tras di dje ta? E intenshon ta ku na hulandes bo lo bisa gelijkstemmenden. Bo ta buska den komunidat hendenan ku tin Mesun pensamentu. Mesun pensamentu en general, mesun direkshon. Dikon? Pasobra bo tin diferente manera di mira mundu. Tur hende tin un diferente manera di mira mundu. Tin hende ta haña ku no, tende aki nos mester ta hopi solidario ku otro, anto obra e doló di mi bisiña ta mi doló. Anto nos mester para fuerte ku otro. Otro bisa bo tende aki nos mester duna libertat, Kada hende kada karga su ken doló. hasi loke nan a hasi, anto ora bo tin doló tambe, karga bo doló Karga bo tambe. doló bo mes, si. Pero bemos ilustra dos extremo, Extremo, si. pero ta dos extremo di ideologia i pensamentu. Korekto. Anto den teologia, den den terminologia nan ta yama nan ideologia e ora, ora nan tin un bepaalde Norma i kuadro general ku mas ku un grupo, mas ku un hende ta akseptá. Pasar esei bo ta haña bo ku partidonan. Pasobra bo ta haña bo partidonan ku tin un un pensamentu komun ku nan ta bisa tene ki asina ki nos ta mira mundu, asina ki nos ta mira pa bai dilanti. Eseinan ta formulá nan mes den partido polítiko tambe, no nesesario, pasobra nan por keda tambe gewoon pressiegroepen, nan por keda Organisashon, movementu. organisashonnan, movementu, loke ke sea, nan por organisá nan mes den partido polítiko. Ando un partido politico ta bay eleccion, of en todo caso un partido politico no ta bay eleccion, dispensa, mi ta mi ta formul'e robes. Lista di ciudadanonan ta postula nan mes pa eleccion. Anto si e lista di ciudadanonan aki ta afilia na un partido, nan tin e opcion pa registra e nomber di e organisacion cu nan ta pertenece na dje riba e lista, pa asocia e lista cu e grupo na cual nan ta pertenece. Dicon mi ta formul'e asini? Pasobra n'e momento cu bo wordo elegi, Práktikamente bo por bisa ku e organisashon Ta no tin un disparsé. influensia, eksakto, el a disparsé, si no tin influensia. E lokual ta dor ku bo por registrá e nòmber, bo mag di usa e nòmber tambe den konseho. Pero e problema oye kinan Sí. ta nifiká si ku den elekshon ahorita e kantidat di voto depositá riba e partido Korekto, lo riba e de lista, riba riba e e lista, lista. si ku un nòmber, Sí, si un lista sí. ku un nòmber, E lista afiliá, ku den nòmber, kaso aki, si. sí. E kantidat lo determiná e. Kantidat di asiento ku e lista i lo haña. Korekto, korekto. Anto seka nos, por ta mi mi splika tòg si, den e kieswet ku nos konosé tin dos manera pa konta asiento. Bo tin un manera ku yama de grootste overschotten, bo tin un manera ku yama de grootste gemiddelden. Anto mi por splika nan. Ui nan ta basá riba e montante nominal di voto ku sobra, anto e otro ta basá riba e averahe di voto kompará ku e asientonan ku ya bo a haña. Esun ultimo menshoná ei, esun di gemiddelden, ta e modelo ku nos ta konosé semper den Antias, ta e modelo ku nos ta konosé te hende na Kòrsou, te hende na Aruba, esei bo konosé na Sint Maarten, te esei esun bo konosé na Hulanda na Tweede Kamer nivo. Den kieswet ta bisa bo si bo tin diesnuebe, si bo tin ménos ku diesnuebe asiento, grootste overschotten. Si bo tin mas ku diesnuebe asiento den bo konseho òf den bo parlamento òf unda ku ta, e ta bira grootste gemiddelde. Grootste overschotten ta benefisiá partido chikitu, grootste gemiddelde ta benefisiá partido grandi. Anto grootste overschotten tambe ta dor di grootste overschotten ke ménos ku diesnuebe ta p'esei bo ta haña bo ku e e Formula ku 75% di e drempel tambe bo por yega na remarke den un asiento. I ta p'esei mi ta bisa e ta benefisiá partido chikitu entretantu pasobra bo ta haña 75 einan, pero na otro banda e ta bisa bo tambe ku e overschottennan ta nominale overschotten. Mi por duna un ehèmpel simpel ke esei ta nifiká, si e drempel ta mil voto, si bo a haña dos si bo a haña 2001 voto, E otro partido a haña 1999 voto. E promé partido ta haña dos asiento pasobra el a yega dos bia mil. E otro ta haña un asiento ke di nanan. E ora nan ta bai na restzetel. Anto nan ta wak, ah no esaki a sobra nuebe shen. Nan ta kita e kantidat di voto ku a wòrdu aloká kaba pa e asientonan ku bo a haña. Bo a sobra nuebe shen nobenta i nuebe voto, e otro a sobra un voto. E pe nuebe shen nobenta i nuebe ei e ta haña Un asiento. un asiento serka. Si tin asiento sobra e ta haña esun promé haña. Si tin asiento sobra esun ku a sobra un voto ei tambe ta haña un asiento serka. M'a komprendé bo, si. Anto ke ta pasa e ora ta nifiká ku esun ku tin 2001 voto, esun ku tin 1999, esun ku tin 2001 ta haña tres asiento, esun 1999 ta haña dos Dos asiento. asiento, korekto, korekto. Asina E ta nifiká letterlijk dos voto diferensia, un asiento diferensia. Korekto, asina ta. Asina ta, asina ta, asina ta. Bon, ke men esei, ke men e ora ei e partido lista como ke men, durante su campaña e ta pidi su votadornan vota masal riba mi, Correcto. pa mi haña asina tanto cantidad di voto Como ku mi ta asientonan Correcto. ku ta corresponde na dje por forma su so e mayoria. Correcto. Tur partido ta Tur hasié. ta purb'é. Nan Tur ta si tur hasié. partido ta bis bis'é Korekto, asina. korekto. E úniko kos si bai seis partido tur aña sinku ta 30 ta bai. Sí, Oké. ta bai. Entonces e ora ta yega e momento ku pueblo ta skohe. Korekto. Bon, pueblo ta skohe, den e kaso spesífiko di Boneiru pa nos no keda dualu No, den no, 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 fantasia, no, no. e ta duna e partido kor kòrá den e kaso ki partido lista partido kòrá, Sí. e ta duna e mas kantidat di voto. Korekto. Tur hende naturalmente. 30% mas ku esun despues di dje, no? Sí. 30% mas voto Sí. ku esun sigur. Pero porque ora pa hende aki fo, e persepshon mesora ta bisa lógiko, e partido a gana. Korekto. Ainda no se papia di asiento, e partido a gana. Nos opinion nunka no ta ku a gana, bo sali partido mas grandi. A partido mas grandi. Sí. No, pero mi sa ku na Boneiru nan ta bisa ku nos. Mi ta kòrda 2011 tambe NPB a sali partido mas grandi ku 35 voto diferensha ku Demokrat. Nan di nos a gana elekshon. No, bo a sali partido mas grandi. Ok, mas grandi. Mi opinion, gana ta ora bo saka sinku asiento di nuebe. Ok, ke Ora bo gana. Ok, laat mi usa. Desei ta gana. Ok, laat mi usa pa nos keda riba esun Próximo liña. elekshon nos ta bai gana. Si, laat nos keda riba esun liña ku abo ta bin pa nos no papia ban di otro. Ke mester di nos ta usa Partido mas grandi. Esun ka sa, si, a bira partido mas grandi. Ke mester momento ei Partido Demokrat ta mas grandi. Korekto. Tur hende ta kontentu, vooral e votadó di Demokrat, paso segun nan nos ta e goberná awo, òf goberná, Kòrá ta bai goberná. Por lo parti, por lo parti esei ta E ta un lógiko lógika, tambe, e no? ta lógiko tambe den sentido ku mundialmente den un demokrasia representativo, anto por ta nos bin bek bèk den dje tambe, e partido ku sali mas grandi ta esun yamá pa hasi e intentonan pa un formashon ke men e no ta skibi den yun lei No, no, no. e no skibi den yun lei pero e ta un norma I un kustumber. un kustumber mundialmente pasobra mi lesa den un korant nan a skibi ku ta kendenan ki ta ku nan a bin ku informador humannan e koe ta un norma mundial den un demokrasia representativo ku e partido mas grandi ta esun yama pa instalá un formadó un informadó Pa wak kiko disponibilidat ta, pasobra nan ta esun ku ta haña e promé, laat mi sa, e first option of refusal. Korekto. Ta si nan no logra, anterior ei por ta, nan por disidí ku ta laga e El di dos siguiente, partido si. instalá un informadó. Korekto. Pero bo mester duna e proseso un chèns promé si. Si. pa e logra òf no logra. Korekto, lógiko. Ke men einan ta bèrdat ku e partido ku a haña mas voto, esun ku a sali mas grandi, ta haña e promé opshon pa bai pa bai forma òf informá i si haña base sufisiente pa tin gobièrnu sea entre dos òf mas, pasobra dos minimal mester, òf mas, e ta bisa ora mi ta pone un formadó, sea e gobièrnu nobo. Bo. E proceso ei despues di eleccion aki, el a bai asina? Esei tabata e intencion. Nos a instala despues cu a sali e resultado di candidato, dicon nos ta no zozeer warda, pero esei ta sucede dia despues, dicon pasobra candidatonan riba lista depende di e voto, esei tambe ta un cos cu nos no menciona awey, bo pañaba tambe cu voorkeurstem. Asi di preferencia. Oye si, voto preferencial. Kico voto preferencial ta den nos sistema en todo caso? Si bo haña mitar di e drempel of mitar mas unu of mas, ke mitar mas unu of mas, bo ta haña un voto preferencial. Ken yo imagina bo un persona ta number dies, binti, trinta riba lista, pero el a haña mitar di e drempel, si nos a bisa e drempel ta mil, si el a haña sinku shen unu, E ta bula for e number 30 bai te riba pasobra e ta haña voorkeurstemmen. Ta nifiká e ora si partido saka tres asiento, anto laga nos bisa number un a bula e drempel di mil, number dos no a bula voorkeurstemmen, number tres no a bula voorkeurstemmen, di un otro no a bula voorkeurstemmen, E ta e bira ku esun ku a tabata number trinta ei, bo ta haña esun ku ta number un, esun number trinta ei ta bira number dos, anto number dos ta bira tres, Sí, e ta sigui bai abou. E ta sigui bai abou. E por tin efekto ken ta drenta Konseho Insular. Anto dikon ta importante pa bo pa bo hasi esei? Wèl, na final di dia un gobièrnu ta sinta ku sosten di miembronan den konseho. Ke men bo ora bo tin e resultado ei dikon pasobra den henter proseso aki bo mester sòru tambe si ku e proseso ku bo ta hasi ku e miembronan den konseho tambe ta di akuerdo kuné. Pasobra bo tin un partido no, bo tin henter un partido awor imagina bo den un partido demokratiko bo ta disidi nos bai tal kaminda nos bai tal kaminda anto mayoria disidi bai tal kaminda. Bunita pero si bo tin dos miembro bo tin tres miembro den raad pero dos de tres nan ta bisa bo leuk e mayoria ke bai djae pero ami si ta kontra. Bo tin un problema bo den raad. Korekto, si. Ke men bo mester tene esei na kuenta pasobra mayoria partido por ke pero konta ki asientonan. Korekto. Entonces bo tene kuenta ku esei, esei a sosode riba djaweps, esei na bira konosí. Nos a instalá e ora djabièrnè un komishon di informashon. Dikon nos a hasi un komishon tambe? Dor ku na Boneiru wak e ta un práktika, un étika mundialmente, pero na Boneiru nos a hasi uso di dje tur elekshon. Bo ta mira e lo sosodé. Anto nos di nos laga nos kuminsá ku un komishon, bo sa kon ya bo tin Mas kabes huntu tambe e intenshon tras di un grupo di formashon òf un un informadó ta anochi. Politikano mester trata interes di pueblo. No ta interes di partido, no ta interes di nada, ta interes di pueblo. Awor, dikon nan ta bisa ku un partido esun ku a saka mas tantu as voto ta esun ku ta nombra Su ku sali mas grandi ta nombra un informadó. Dikon? Pasobra e tin e primisia den formashon. E intenshon ta ku por lo ménos esun di mas grandi mester ta den gobièrnu. Esei ta e intenshon. Di dos, bo ta instalá un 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 grupo di informadó òf un informadó pasobra e ta mas lòs for di polítika diario. E por ta ku den den por ta no den parlamento ta kaba so a kaba bati ku otro ideanan pa motibu di un un ordenansa òf un lei òf un moshon ku bo no ta di akuerdo kuné. Por ta, e personanan, manera den e kaso aki, e partido ku a gana ta oposishon. Esunnan ku bo tin ku papia kuné tur ta partido den koalishon. Pió ainda, mandatario. Awor, kon bo ta bai negoshá? Pasobra e persona bo ta papiando kuné ta pensando mas bien riba su funshon. E ta pensando, e ta pensando riba maneho ku pueblo. E ta pensando, e, pero si mi bai di akuerdo ku e kos aki, eigentlik mi ta deputado mas. E, e, dus, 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 bo tin ku purba kita tur e aspektonan personal nei, e ego trip nei, bo tin ku kita nan. I ta p'esei bo ta buska un hende ku ta eksterno p'e sinta na mesa pa dikon, pasobra ora bo ta eigenlijk sakando tur e angelnan ku por hasi doló. Pasobra ora no ta esunnan ku ta politikamente involví, ta un persona eksterno ku no tin un propósito i meta personal, ta simplemente pa sinta riba kontenido, rumannan, kiko ta e kosnan ku di prioridat ku bo ke logra pa e pueblo aki den e próksimo kuater añanan. I buska e base komun den nan. Anto buska e base komun, oke, ke esaki tin trinta por shento komun, esaki tin setenta, esaki tin sesenta, oke, mi ta kere a e direkshon ki ta bira un manera asina ke bo yega un mayoria. Ta esei ta intenshon, pa atendé kuné. Zakelijk, pa atendé kuné riba e kontenido i no riba emoshon ken ta arogante, ken min gusta, awe su menan ta koló robes, en feita awe. Ta ki nos ta bisa kuné? Ta p'esei bo ta informá un kos asina p'e no bira lokual ku aparentemente sierto personanan no por evitá p'e bira. Ke hasié p'e bira, si. Bo a komprendé. Bon, ke men e e e pidi a tuma lugá, bo a splika e komishon, ke men boso a instalá boso komishon dja djabièrnè, bo di djaweps a chèk promé. Riba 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 djasabra nos e komishon nos a instalá djabièrnè, nan manda invitashon djasabra. Nan of boso a manda invitashon? Nos. Ah, si, si, no, nan e komishon, sorry, si, si, nos komo partido, komishon, nan. Ke men nos komishon a manda e e e e invitashonnan djabièrnè. Loke maya prèta tambe ta. Nos a instalá un komishon di informashon, a manda e invitashon na djabièrnè, nos a ripara ku tur otro partido tambe a instalá un komishon di informashon. Mi ta nan ta nan derecho, pero sigur mi den e forma ta ku normalmente e partido ku a sali mas grandi ta instalá un informadó. Pero dat even terzijde. Tin ora bo ta puntra bo mes, tin e dicho na hulandes ku ta bisa atrobe, mi ta klok horen luiden. Maar nu de klepel hangen. Sí. Paso, paso mi ta puntra mi mes ta, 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 oké, bon. Na te, nunka ta un dia pa bo siña algu nobo. Bon, a manda invitashon, nos a, nos no risibí kontesta di UPB, nos haña un komunikado di UPB ku UPB a rabia pasobra nos a pidi rekonteo. Por ta ta bon mi splika pueblo esaki. Ora elekshon pasa riba djaweps dia diesinku, djarason dia diesinku, dia dieseis nan a konta votonan personal, ta e siman despues djaweps dia bintitres e resultado ta wòrdu stipulá. Eigenlijk e dia ei ta e dia ku nos tur sa kiko e resultado ta anto kuantu asiento tur hende tin. P'esei ta e dia ei e proses verbal ta wòrdu firmá anto ta e dia ei bo sa ta ken ta haña asiento ken no ta haña asiento formalmente. Ku nos ta pidi rekonteo no ta kambia e dia ei. Ke men sea ku nan konta, lag'i konta, konta ocho bia entre e dia promé ku e dia ei, ta e dia ei bo ta haña sa kiko e resultado final ta. Pero, pasó nos a pidi rekonteo, anto ku mi ta haña mas ku lógiko ku nos ta pidi el, dikon djarason diesinku anochi mi ta skucha hoe stembureau ta bisa Demokrat a haña 4004 voto. Ok, mi ta lanta meinta, mi ta lesa hoe stembureau ta bisa Democrat haña 3978 voto. 30 voto dispersé. Un tin un kaminda splika unda nan a bai. Nan a bira ongeldig, nan a sali for di e baki i ora nan a sali for e urna bai kaminda nan a bai nan a sali for di e baki. Mi no mag di puntra. Nan mester aklará. E úniko manera ku bo por puntra esei ta dor di pidi un rekonteo. En ta mas ku lógiko ku kualke partido na mundu lo puntra esei si un dia pa otro bo a lanta anto tin un diferensha di 30 voto den un konte ke nan a konta un bia. Den e mesun konteo di un bia ei tin un diferensha di voto. Dus bon. E argumento ku nos a haña ta nan no gusta ku nos a pidi rekonteo i tambe komo un komentario ku ta dikon nos a tene un Optocht di cambio, ok, ke mi awo mi ta mi ta goza ke otro partido ta dicidi ku nos mag di tene optocht of no. Tres argumento nan usa. Nan usa esun di reconteo, ta nifica ku ainda bosan ta duda ku nan tin tres asiento, bosan posibel por tin kuater, segun nan. E di dos ta e optocht di cambio, cambio di kiko? Bosan no tin nun cambio, I di tres tabata e akuerdo ku MBDU. Esa, si akuerdo bin despues. Akuerdo sa djaluna na bisei, so djadumingu nan sa komunikado. Oke, nan sa un promé si, oke. Si, e kontesta riba nan komunikado tabata ku nos tin akuerdo ku M21. E punto ta, no a haci un optocht pa kambio dikon, si bo mira n'e resultado di votonan ta mas ku klarito ku pueblo a pidi un direkshon diferente. Pió ainda, segun mi ta UPB mes a kore henter un kampaña aserka bo den programa aki mes tambe. Mi ta kòrda señor Boy sinta akinan kara akinan ku direkshon mester diferente, no por sigui asina aki, mester hasi otro ku Hulanda, nos ta laga nan ta disidí, e ku kore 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 bula bai. Aki den sinta. Awor un pregunta, diferente, kiko diferente ku kambio ta hopi tin hopi diferensia entre dos palabra nei? Diferente ta nifiká otro for di loke ke ta ta, kambio ta nifiká otro for di loke ke ta ta. Pero bon, ken si bo mira ku UPB a bisa ku nan mes ta para pa un kambio den kampaña promé ku elekshon, Mi ta haña remarkabel ku ora nan haña e votonan ku apenas nan a bisa ku nan no ke kambio. No, no, no pió, nan bisa pió, nan skohe pa stabilidat. Stabilidat. Sí. Kambio ta pió, no ta kambio mas, ta stabilidat. Kiezersbedrag. Sí. Pero ya, bon, esei ta kada partido ku nan responsabilidat. E punto ta, si nan mester, imaginá bo nan lo bisa e promé ku elekshon, ku nan ke keda ku e mesun maneho ku nan tin. Bo ta kere nan lo saka e votonan ei? Anto esei mi ta kere ku pueblo, nan sa bon bon. So si nan lo bisa promé ku elekshon ku esaki tabata nan intenshon, UPB no lo haña 2900 voto. Den bai mil voto dilanti. Sigur ku no. No. Sigur ku no. Bon, anto nan sa esei. Ke men ta konsientemente nan Sí, sí. ori ta gewoon des eh, No, pero Ramoncito ta bis'é aki den loke a nan a kore kampaña pa distinguí nan for di MPB. So si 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 no nan lo krese. Pa nan bira mesun kos bek atrobe. Si, no, mi ta komprendé, pero ke Sí. promé bia. Solamente ke loke ku bisa ta distinguí so nan ta drumi un banda den kama o ke nan ke drumi na otro banda. Korekto, korekto. Pero nan ke keda den kama si. Korekto, si, Ah, den oké, kama, bon, si. kapte ko. Bon, bon, bon. Mi ta siña otro kos. Danki yo tin Nestornan polítiko manera Ramosito ku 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 nochi nan ku mi ta siña kos nobo den polítika. Anto mi ta kontento bo ta hari. Si, djis bolta di un banda den kama pa e otro, a di sa kambio. Bo ta wak e Jacob bieu na Ramson. Inkreibel, au. No, pero bo ta siña otro kos, bo tin bo ta siña un kos nobo. E hecho ta, e hecho ta ku a manda invitashon pa nan, nos a haña un kontesta e señor di ku bisa i PB a kontestá ku mirando ku den nan karta nos a pidi rekonteo p'e motibu ei nan no ke sinta ku nos mas djamars. Ok, ta nan derecho. Nos ta haña lástima pasobra nos a kontestá nan tambe. Mi ta haña lástima pasobra ta djaweps dia bintitres ta stipulá ke men nada un ta kambia entre e dia ei pa djaweps, anto ni djaweps. Bon. Entretanto nos a e komishon a sigui, komishon a invita MPB. Prome ke si boso a, osea MPB of señor boso a sera akuerdo kaba? Si, esun ku M 21 tabata djadumingu anochi. Wak, esaki honestamente ami ta kere mi ta haña straño kon hendenan ta hasi manera ta masha. Hermanos, kuater aña den oposishon, Partido Demokrat. Fraccion Señora Coffie. Coffie a sali for di MPB. MPB. Prome ke esei kaba no, e añanan prome ke esei mes, foi 2015, ora mi ta den raad, ami ku señora Coffie semper a traha bon ku otro. Ken asta ora ta den fraccion di MPB nos por a yega riba rasonamento di kontenido, bisa ok, bèrdat einan tin un punto i kaminda ku ta Nos por por karg'é huntu. sostene otro. Na 2017, Demokrat a forma ku MPB bou di liderazgo di lider di fraccion Coffie. Sobrá non ta ke. E ta esun ku a pusha ku a yega na e kombinashon ei. Despues 2019 tambe nos a traha huntu, despues señora Coffie ainda su su problemanan di salú, semper nos a keda ku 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 relashonnan ameno ku otro, pasei tambe ta kos rumannan tin hende ta kere no ku politica mester kambia bo relashon personal at all, di mes nos tin desakuerdo ku otro, di mes nos no ta di akuerdo tur ora ku otro, ni señora Coffie ni mi tampoko. Ku tur tur hende su libertat. Den periodo ku señor Coffie ta malo tur chèns ku nos a haña nos ta pasa bishit'é o a konta kuné dikon pasobra bo ta keda un boneriano tambe bo ta un bo ta bo ta un parti di nos ora bo bai nana bo tin ku purba esei ta mi opinion anto mi por imaginá mi ta momento ku ta un parlamentario kinanan e mester leu mai e trabou ora nos bai Hulanda mi ta bisa ey nos tin tal i tal afsprak si bo ke bo mag di join nos. Di mes den su salú en por join tur, pero bo mester wak kon e ta, e mes ta aliviá. Pasobra bo ta sinta einan henter dia, wak si bo sinta anto bo ta malu, anto bo keda pensa kon malu bo ta so, anto bo no ta aktivo, bo ta bira mas malu. Korekto, si. Ke men kada chèns ke ta haña ke por a join e ta bin den reunionnan, e ta drenta rulats atrobe, e ta tende di kosnan ku ta andando. Dus semper nos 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 werkrelatie di parti nos frakshon souiso i partido tambe semper tabata abrí. Den campaña a bira segun mi aun mas clarito, mind you, sorry, stemgedrag den ultimo periodo fi dia señor Coffie bira onafhankelijk, ta practicamente similar cu algun acento aki aya diferente. Por ta di e 50 bia cu nos a vota, 45 nos a vota igual, 5 bia diferente. Den campaña bo mira e puntonan di lansa cu M 21 a trece dilanti, esunnan di democrat. Den debatenan bo scucha e puntonan cu nos fraccion, nos partido tin, nan partido tin, bo ta mira cu tin mucho mas cos cu ta similar cu no ta similar. Awor, kico ta politica? Kico ta un representativo democracia? Pa busca aliansanan caminda bo tin causanan comun y puntonan comun. Kèmen ta mas ku lógiko si bo tin miembronan den Konseho Insular ku tin pensamentu komun, ku ta serka di otro, pa bo buska lasonan ku otro pa den e forma ei bo por sòru pa e lokual ku bo ke logra haña mas forsa pa por logra. Awor mi no ta, mi ta haña straño. Mi ta haña Nan a straño. interpret'é kompletamente otro si, no? Ablief? Nan a interpretá esei kompletamente otro. Kon nan, kon otro nan por interpret'é? Bon, nan a interpret'é komo bo a usa e ora ei. Cantidad di asiento. Bo tin cuatro asiento mi ta bay mesa cune. Esey nan, esey nan Pero, bisa aki. pero, pero, anto? Tambe, tambe ta posibel. Sí, pero tambe ta posibel, anto? Ke diferencia ta ahori? A mi tin diferencia, pero bisa con nan No, interprete. e punto ta, laat mi bisa asina aki. Mi ta asumi kico nan ke men. E punto ta si, por parti bo tin rason, pasobra si nos yega na mesa bisa tene ki nos ke logra e kuater puntonan aki, ami tin kuater asiento ku ta sostené e kuater puntonan aki. Korekto. Òf e dies puntonan aki. Kuantu abo tin? An tres. Oké. Pero nos tin kuater. E punto ta ku na final di dia, esaki bo mester purba logra pa yega na kontenido. Unu, nos a tende kaba behind the scenes ku UPB laga sa, sí, bos tin mas voto, pero nos tin mesun tantu asiento ke men si drenta den Kolegio Ehekutivo, no ta nesesariamente boso tin mas. Na 2015, Patia forma. Tabata tres tres, tòg? Sí. Kuantu asiento ken ta tin? Kuantu kuantu deputado kua, kuantu deputado kua? E dia ei tabata UPB dos, boso a unu? No, Democraat dos, UPB. Dikon? Pasobra nos tin mas voto. Korekto, sí, sí, bèrdat, bèrdat. Nan ta tin 1700 i algu, nos ta tin 2000 i tantu. Derek Scubo, to? Derek Scubo, korekto, anto ta Gerald. Sí, sí, bèrdat, sí. Anto dikon e tempu ei sí, pasobra bo tin mas voto, bo haña un asiento mas. Es riba su mes lo no tabata nada straño pa Democraat haña dos Sí, asiento. e punto ta, úniko ku nos a logra ta ku E aliansa ku ku M 21 ta pone ku pa e sierto puntonan di interes ku nos tin, tin un un sosten muchu mas amplio, ku ta nifiká ku si nos lo forma un koalishon huntu ku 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 UPB por ehèmpel, ta shete hende bo tin ku ta sostené en todo kaso sostené òf gedoog e puntonan di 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 prioridatnan aki. Si ta ku MP. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta eens ku loke bo ta papia, pero nan a mir'é komo menasa. Ta bisa den, abo biku kuater, si nan a bisa kiden, awel mi a bai buska dos di MPB pa mi bis'é ku mi tin sinku. Abo tin kuater, mi tin sinku. Ta asina nan a bis'é kiden. Si, asina nan a bis'é. Mi ta kere ku nan a mir'é komo menasa. La'i bisa bo asina ki mi ta ñe prèt. Pasobra bo sa ku señor Boy tambe a aserká Daisy pa forma kuné. El a bis'é esei tambe kiden. El a bis'é tambe kiden, si. Awo, kemen, kemen, e ta un menasa su demokrata hasiel òf ta simplemente su abo no logra? Bo ta No, pero, pero, ke men bo ta, bo, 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 bo purba, bo logra, awe ko ta un problema. Si abo lo logra, ta e koi mas ingenioso di mundo. Ke, ke nos ta bezig kuné? Mi ta komprendé. Ta gewoon, ke baka bisa wei den un kama, den otro, djaka bieu na. Si, si. Ma e punto ta, hende ta purba spin tur Nan ta kos. spin, no? Si, e ta gewoon, e ta muchachada. Mi ta komprendé. Nos ta focus riba kontenido, nan ta focus riba muchachada. Si. Ata nos a forma nos di sinku, ha, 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 oh, masha bon, bon, master. Bo sòru pa kuater aña largu, bo sòru pa e pueblo ki haña loke nan mester. Esei loke ta importante. Sí. Sòru pa gobièrnu no sigui ke engañonan ku nan ta hasi nochi. Nochi mes kers mes den programa ki nan ku bo, ku nos a bisa, so nos a purba aklará, mi ta di su, nos a nos a sali un divert un rato nos a bin bèk. Nos a purba aklará, promé ku elekshon nos a bisa rumannan e e kos ku nan a pasa den Konseho Insular ei, hür di preis di kas ta bai subi. Prijs di huur di kas ta bai subi. Mi a skucha direktor di fundashon ta bin bisa ku ta asina, deputado ta bin bisa ku ta asina, awor aki kandidato riba lista a bin bisa ku ta asina. Yen hende a bisa ku ta asina. Mi ta puntra e pueblo na kas asina nan. Esunnan ku a biba den fundashon nan haña un karta ku a bisa un palabra oumento den dje anto ku tin un montante su tras. Un pregunta, kiko oumento ke men? Bahada, ménos, òf subida? Kiko indeksashon ke men, anto un persentahe positivo? E preis final ta mas òf ménos ke tabata ta? Sí, mi sa ku aibou tin un aliña ku ta bisa bo por bin na remarke pa supsidio, pero por un ta nifiká bo ta bin na remarke. Bo por, bo tin e posibilidat. Mi problema fundamental ta ku e manera ku ta hiba gobernashon awoki nochi ta gewoon ku tur respet wak mi ta komprende ku politiko por duna opinion riba maneho, opinion. Mandatario, funkshonario mester splika e realidat, e bèrdat. Anto mi ta sinti ku politiko, ken sorry, ku mandatario No por kita e pechi di politico siendo den funcion. So ora bo ta den funcion no ta bo opinion politico di partido ta conta. Bo tin un responsabilidad como organo di gobierno. Anto bo mester bisa e berdad. Anto e berdad ta cu e cambio cu a haci den ley ei ta subi prijs di huur na Boneiru punto. Pasobra a kit'el foi shete sinkuenta pa kada punto a hacielo nuebe 37 pa kada punto. Binti pico por ciento. Anto e ta 25 por ciento letterlijk. Anto e punto ta nochi e ta haci mi doló. E ta hasi mi doló, no solamente pa e pueblo ku ta bai sufri aun mas tantu, sabiendo kaba ku e doló tin. Osea, tur bia bo tin, nos tin ku baha gastu, nos tin ku baha gastu, sosial mínimo, nos tin ku baha gastu. Tur maneho ku gobièrnu hiba hiba ta hisa gastu. E ta hasi mi doló tambe ku mandatarionan, polítikonan i polítikonan hóben ta koyendo nèt e práktika di e djakanan ku bo kaba menshoná awor. Anto bo ta puntra bo mes, esaki ta bira e futuro di Boneiru? Ta esaki ta e generashon nobo di polítiko ku nos tin? Mi ta ku un politico hoben pas como kijk ta wela subi lista a wela drenta raad. Mi ta wak e ta comenta ku un boneriano ko dis critique un ko bo sa ta yui ken mi ta. Wow! Anto aparentemente den nan palabranan ta ami ta arogante. Ami ami, supuestamente. Mi n'ta ni na mesa, pero ta ami ta arogante. Lan nos bai bek riba e parti di formashon. Nos ta yega djasa, djadumingu ta manda e, djasabra ta manda invitashon i BB ta manda kontestá nos, no, nan no ta deseá mas pa djamars aki, nan ta wak e siman despues. Warda e e stipulashon, si, stipulashon di votonan. Oké, bon. Djamars ta sinta ku MPB. Ora ta sinta ku MPB e komishon ta bai. Den un proseso di informashon en prinsipio tin algun pregunta ku bo ta sali a hasi pa bo por sa kiko e base ta ku nos por sigui papia. Promé pregunta, bo ta disponibel pa traha huntu ku Demokrat den e kaso aki? Si e kontesta ta no, kòmbersashon a kaba. Un tin mas shama pa e papia. Pero si bo bai na un reunion di informashon, por lo menos e pregunta ei bo mester tin un kontesta p'e, tòg? Kiko bo bai hasi si no? Mi laña pun tres siniki. Laña pun tres siniki. Bo tin ku wak e informashon ei manera un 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 date. Bo ta pidi muchu muhé, bo ta gust'é nochi, bo tin masha apresio pa e muchu muhé, abo tin hopi interes pa ta ku e muchu muhé. Tempu nan a pasa así nochi, bo no mag mas, pero bo no mag mas, abo bo kasá serio bo ta, pero abo bo ta invitá e muchu muhé, bo ta kai sinta, bo ta puntra e muchu muhé, pero bo ta deseá di tin un relashon ku mi? E muchu muhé bisa bo, no. Bo ta, bo ta kaba termina bo kuminda, Bo ta kasi, pero un bo ta ta, yamada di dos ta bin. bo ta kasi keda sin paga e kuenta. Sí, sí. Bo ta bisa bo ta bebe ser bin bek. Bo, Awor oké. e bisa bo sí tòg, e, e, e por pens'é, e, e sí. El a, el a krea un kaminda. Bo mira entusiasmado, pero den bo mente abo ta kasa. Bo ke kasa ku muchu muhé aki tòg. Sí, sí. Den kombersashon bo ta bisa, pero dushi, bo ta pensa di tòg bai. Serio ku mi, ke men of den e kaso aki e palabra ta Eksklusivo. Eksklusivo ku mi. Ta un pregunta e ta no? Si mucha hopi sa bo, no mi no ta deseá di bai eksklusivo. Oke, dikon? Pasobra e regla ta konta dos banda e ora no? Si abo un ke ta eksklusivo mi tampoko un ke, pero ta un pregunta normal bo lo hasi tòg? Ta un kos ku bo ke sa hasi den un relashon. Awor un pregunta, si abo bai un date ku mucha muhé, ante mucha muhé puntra bo, bo ta serio ku mi, bo ke ta eksklusivo ku mi? Ta arogante mucha ta keda puntra bo e koe of ta netamente e ke tin kuentas klaras pa sa ta kon e relashon ki ta bai kana padilanti? Ya, a komprende bo. Bon, ke men komishon a bai, komishon a hasi promé pregunta, bo ta disponibel pa traha ku Demokrat? Nos no por kontestá, nos tin ku bai punta direktiva. Ok. Pa mi, ami ta achteraf me tende, no? Promé mi sali red flag, ok, ta ki bo bin hasi eigenlijk si ni esei, bo ta un papia interno ainda. Bon. Di dos pregunta. Si akaso nos yega asina leu pa papia riba kontenido, bo ta, bo ta, bo tin deseo, bo tin deseo di ta eksklusivo den kòmbersashonnan? Nan por kontestá tin bai bai direktiva. Ok. Bon, ya un keda mashá mai papia. Nan a gewoon sigui kòmbersashon ameno. Dado momento un den miembronan di komishon di MPB a lanta bisa, un hóben, pas komo keke, a lanta bisa, Pero dikon tin nada di ofi kontenido? Su mes kolega, señor Domacassé ta korigié bis'é, Pero bo no por verwagt nan bisa nada di kontenido, pasobra nos no por ni bisa ku nos ta disponibel. Awor, bo ta bai ku e date ku e mucha muhé, bo a puntra e mucha muhé ku e ta desea tin un relashon ku bo, e ta bisa e no por kontestá bo, e tin ku pens'é. Pero entretanto e ta puntra bo na unda bo ta mañan, ku ken bo ta awe nochi. Dice, juffrouw, maar dan word asina ki. En ta bai asina toch? No, correcto. Si bo no ta ni dispuesto pa considera un relacion cu mi, ta ki ami tin duna bo cuenta y razon n'e momento aki. No. Pero aparentemente bo ta arogante. Awo, ki Pero ta da bo ta pasa? na mesa, Mi, oye. ami no ta na mesa, pero mi ta haña lastima wak nochi. Bo tin Dudley Wedefort, Ted, Edward Ted Reina, Anto cu Arjan. Arjan de Wolf. Laten we ook eerlijk wezen, un ta un ta ken ku ta. Ta gewoon e hòmbernan serio, kada un ku nan profeshonalismo, ku nan background. Nan ke sinti nan nan, wak, Arjan ku eksperensia bestuurlijk, Dudley ku eksperensianan finansiero, bankario, korporativo, Ted ku ta komersiante, ta hendenan ku a kustuma tene aki, let's get to business, zakelijk. Zakelijk, rumannan, nos a bin kinan pa un proposito, nos no tei nan pa happy hour, ey, ban habri un bòter, no, nos tei pa nos, nos a bin pa hasi un trabou, nos a bin pa yega na kontenido na interes di pueblo aki. Ke men, ban pasa e stapnan pa nos por yega einanan. Aparentemente na Boneiru, si bo ta trata zakelijk ku otro, si bo ta purba yega na kontenido, si bo ta yega purba yega na e kosnan ku di bèrdat ta importante pa e isla aki. Arogante bo ta. Loke mi ta haña remarkabel ta, prome ku e reunion e terminá, MBB ta lanta bai, anto mi loke ku e komishon ta indiká, anto mi sa frankamente ami tin yun motibu di duda den loke nos komishon ta indiká, dikon? Pasobra kada un independientemente di e otro ta bisa e mesun kos. Un miembro di delegashon di MBB ta lanta bisa, I nos ta nos ke RNO kualke kos, nos ke RNO i nos ta bai oposishon kuné mes. Ok, awor, den un reunion di informashon, bo no por ni bisa ku bo ta dispuesto di traha, bo no sa ku bo ke papia eksklusivo si òf no, pero bo ta bin ku eksigensia si di kua portefeuille bo ke, pero atrobe ta nos ta arogante. Mundo riba su kabes, mi amigo. Wèl, ami so frankamente impreshon ku ami ta haña achteraf ta, drenta drenta pa ban ban wak kon nos por pone koki frakasá, pa despues nos bisa ta demokrat esun ku a faya. Bon, e dia e pasa ku ta riba un djamars. E dia despues nos a e komishon a relatá, komishon a bolbe manda un un invitashon Pa UPB. Pa MPB. Ah, MPB. So UPB a bisa ku ta e siman siguiente. Bolbe manda invitashon pa MPB. Via app, nos a haña un app bek òf e komishon a haña un app bek. Den e kaso aki Dutje ta esun ku ta bosero, esun ku ta atendé ku MPB tambe. A haña un app bek kaminda ku ta kontest'é ku si boso a pone e kondishon di eksklusividat riba mesa, si boso ta willing di rekonsiderá esei, nos por papia. Dutje manda kontest'é, oke, nos no a buta kondishon i un ora so, nos a puntra, ke men nos por klarifiká esei, esei ta un issue, ban topa, esei riba djarason. E ultimo mensahe ke el a manda bek e ora ei, djaweps meinta el a haña kontesta ku e siman, si nos a manda invitá nan pa djaweps, e siman ei nan no ta dispuesto pa topa mas. E siguiente siman. E siguiente siman. Ok, kada ken su derecho. Siman a pasa, wikènt a pasa, djamars nos tin UPB, te nos ta wardando kontesta di MPB ki dia si, den siman siguiente. Djamars ta tin UPB atrobe, e komishon, nos komishon ta yega, UPB ta bisa, mi tin ku bisa si, wak, ora kos ta bon, bo tin ku bisa tambe. UPB gewoon a yega, bisa tene ki, nos ta hopi leu ku MPB kaba, no tin sentido pa nos drenta den esaki. Na e momento aki, si kualke kos logra ku MPB nos ta laga boso sa, si no logra ku MPB tambe nos ta laga boso sa. Ok, no tin no di gasta tur ningun su tempu. Anto e reunion e kaba. Esei ta djamars, e mesun djamars di instalashon di miembronan di raad. Anto djamars den reunion di raad, wak, bo wak bon, bai wak, bai wak. Bo ta mira kada un stap ku demokrat a tuma, nos a saka karta, tur karta di invitashon ku nos a manda, tur karta ku nos nos a saka nan, ken nos a invitá tal dia, etsetera. Nos ta purba ta transparente den e proseso aki pasobra formamentu, informashon pa forma un gobièrnu no ta di partido, ta di pueblo. Sorry. I nos ta purba informá. Djamar si ora ei, a mi kaba haña relato, ok, den raad mi a bisa ku mi ta haña lástima e falta di transparensia. No chi, un partido ta bisa ke no ke papia un siman largu, right? Ora nos yega siman pasí pa papia bisa bo ke kla kaba. Ok. Kòrda ke nos bisa na kuminsamentu, no? Partido mas grandi ta instalá un informadó pa purba yega na un go. Entretantu, behind the scenes, ta papiando kaba. UPB, esei ta un siman i mei. MPB ta bisa nos djamars, djarason, ku nan tin, no djamars nan ta bisa ku nan tin ku bai interno, so nan sa ku nan ta disponibel, nada di kuné. Djarason nan ta bisa nos ku e siman aki nos mas otro siman. Pa ora nos yega djamars siman dia siguiente, aparentemente pa UPB si ta tin tur tempu pasobra nan ta kasi kla kaba. Con otro pero con eso wes. Sí. Ta gewoon, ba, ba, gewoon ta rol. Sí, ta wega ta hunga. Anto ami no ta den wega. Bisa con na gewoon kla bisa rumana nos no ta desea di traha cu boso. Ok, pero no splica ami, splica pueblo sí. cu bo ta desea. Anto de app komt uit de mouw. Dicon? Pasobra ora e djarason ami gewoon declara den raad, pasobra den raad rumannan ta caminda asiento ta sinta anochi. Den raad como miembro di raad mi ta bisa cu mi ta lamenta pasobra bo ta tene yen speech, tu semper e speechnan inaugural ta masha ambicion, rumannan honestamente si nos coge tur e speechnan di conseho insular buta nan hunto esunnan inaugural pone nan tur hunto e ta miyo cu shelu. Tempu glorioso por Sí, bo a skibí anochi tambe segun mi. Tempu glorioso. Tempu glorioso. Pero e punto ta, esei ta e retórica, anto e actonan tan tin nan ta duna e retórica bunita ei, nan actonan ta contrario. Ja. Anto den raad, nos ta como miembronan, nos mag di papia y cuestiona otro, e lugar yama un parlement. Sí. Anto ami no a acusa yun hende, gewoon mi a bisa mi ta desapunta. den e falta di transparencia, anto mi a hasta bisa tambe cu un partido ta bisa bo e siman cu nan ke papia te otro siman, otro ta bisa bo nan ta orienta y na final di dia ta e pueblo e foto esun cu ta wordo perhudica. Nan ta kere nan ta perhudica democrat, nos ta perhudica democracia, dicon? Bo sa cuanto hende ta bisa mi caba si ta asina aki, anto ora mi nin a ni vota mes. Pasobra ta pakiko nan a bai vota ku na final di dia ta e meun abusadornan dan palabra nan no ta esunnan ku ta disidí tòg kiko ta pasa. Mi ta di akuerdo ku e opinion ei. No, no, mi tampoko. Pasobra. Bo ma kabia ña mi den si bo kere si bai fortifiká E ta pió. bo ta perpetuá e sistema Sí, putrí, sí. e ta pió, e ta bira pió. Awor aparentemente esei ta e problema. Clark a bai papia. Awor un pregunta, si so falta ku bo papia den raad mas? Sei so falta ku un parlamentario no mag di opiná den Konseho Insular. Den raad no ta den raad. Promé ku e dia ei boso no tende klar bai media yun kaminda bai bisa nada. Ta despues di e dia ei nos a mira komunikadonan a sali mi keda hopi asombrá. Basta atake, a mi basta atake baho. Mi a mira un komunikado sali di presidente di partido di NPB, señor Shinashu. Pasobra aparentemente dia ku nan a instalá señor Thielman komo lider polítiko, nan a instalá señor Shinashu komo presidente. Ta straño, pasobra normalmente un di sigur mi den tur partido ku e mes pasa den un kongreso, den un reunion general. Pero ya, por ta nan ta un tiki e partido komunista kubano boneriano ku ta hasiel di manera ku nan ke. E punto ta ku a mira djasabra a sali un komunikado ku un atake basta frontal riba eks deputado Nina den Heyer, anto nos kolega den partido Gianni Guerrero van der Heuvel. Fariseo. Si, fariseo den bachi kristian. Baho. Fis. Serio. Anto bo sa francamente mi ta bisa mi ta keda asombra cu un persona cu ta scribi un cos asini ta cuanto acogida e tin den e comunidad tene di credibilidad. Cada un dos e dama ne cada un, Gianni, prome bia cu el a subi riba lista mes tin mas tanto voto cu un persona cu tabata minister. Anto bo ta gewoon pa un envidia, pa un pa un pa un pa un falta di carga bo propio responsabilidad bo ta ataca e dos damanan den forma aki, como si fuera tur cos cu bo mes a haci atrobe ta falta di otro. Bo ta tuma cero responsabilidad. Cero. Come on. E ta e ta e ta tin cos ta bay mucho leu nochi. Mi no sa mete den cosnan di otro partidonan, pero esaki si ta bay mucho leu. Anto mi caba scribi un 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 reaccion mi ta bay mandele tambe si. Wak. La mi bisa un bo kos bon kla no. Den henter e kampaña aki, na promé lugá nan a sali bisa ku tur hende ku ta vota òf sostené Nina òf demokrat òf nan sostené òf votadónan ta indesente. Nos tur sa ke ku e sali for di NPB. El a wòrdu skibí den e e e korant diario di NPB, den nan den nan persbericht bladje. Despues di esei a bira ku un kantidat di kos ku men ta keda nan keda kon ku akusashon. Despues si, despues el a bira ku demokrat ta arogante. Pasobra demokrat ke papia for kontenido, anto ta ke esei ta para bira. Fo'i ki dia un partido politiko na Bonaire ke papia for kontenido? Have a heart. Bo mester bin splika mi ki posishon mi ta haña. Esei esei ta loke NPB ta pensa aparentemente. Bin bisa mi kua posishon ta kartera mi ta haña. Komo ke papia for kontenido? Bo ta arogante, bo ke papia over kiko pueblo mester haña. Ta kesa ke para bira? Awo si, mi ta komprende, ma si. Pero esei e uniko konklushon mi por saka. I na final aki nana bo ta haña ku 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 Jep ta sali ku apenas segun mi tanki djo tin un par di ruman ainda ke la yega 93. Ta bin bisa ku tur kos ta falta Nina, tur kos ta falta dji, tur kos ta falta tur otro hende. Sorry, sorry nochi. Einan si wak, wak lo a bisa asina aki no. Ora bo ta den politica hopi hende ta ataka ami. Mi a custuma, serio kere mi mi a custuma. Mi a lanta den un famia politico, mi a mira nan rondó di mi for di mi chikito ku diestres, dieskuater aña mi ta haña mi pelega na skol sin sa ta ku ken mi a bringando pasobra el a yega bisa un kos di mi tata ata ata konopi kuminsa swing up en neer nos dos ku otro sin sa. Esei ta ora bo lanta den politica bo a custuma cu bo tin cu tolera cierto atakenan zomaar. Pero ora bo cuminsa ataca hendenan, so dicon? Kico, dicon un persona asina ta haci algo asina, ataca Nina cu Gianni den forma ey? Pasobra Nina ta traha na OCW como ambtenaar en ta bay reacciona. Sigur no como un hefe, en ta bay reacciona. En por. E no mag. Gianni. ta traha den Kolegio Ehekutivo na BC na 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 OLB ainda. I banda di esei tambe, laat mi spliké asina aki nochi. Ami ta yele hopi baho. Abo ta mandatario, ora bo maneho frakasá, ora bo maneho bai robes, bo ke duna konsehero i bo ke duna eks mandatario falta. Anto bo ke yama ku e lider? Lider ta karga responsabilidat pa e maneho ku el a hiba. Punto. Anto mi ta yele tòg, manera mi a bisa, mi ta yele hopi baho. Pasobra ataka ami ku mil amor rumannan, bon bini, join the club, tin un rei, tuma un number. E rei ta basta largu. Ataka ami numa mi a kustumá kaba, nan a inventá tur kos kaba, nan a yama mi drogadikto, nan a yama mi chòler, nan a yama mi batidó di muhé, ta tur kos ku tin na mundu nan a yama mi. Sigui yama mi numa, mi a kustumá. E punto ta, boso por sigui akusá riba fantasma, nos ta sigui ripití e bèrdatnan ku boso ta hasi. Anto ta p'esei ta hasi doló. Pasobra ora nos bis'el, nos si no tin ku rektifiká. Tempu ta mustra ku nos tin bèrdat i nan ta ripará esei. Anto nos lo sigui hasiel. E punto ta ku nos ta den un situashon awoki nochi kaminda ku ayera mi ta seka na Aimet, anto ora mi ta kòrda Aimet a bisa ku Aimet di ku mi Clark, el a ku un smile na su kara. No boso sa bon bon kon Aimet tin ora por tin e smile ei di ku mi Clark. Mi a anunsiá e koki for di djabièrnè despues di elekshon ku tin kòmbersashonnan na haltu. Anto mi ta ripití Clark, Mi fuentenan no sa faya. Awor bo ke tene dos partido despintí ku no tin niun kòmbersashon. Ja, tin rason. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, Evo Zaragoza, Clark mi brother. Tende, úniko kos ku mi kier a bisa no, nan a yama bo ignorante. Arrogante, arrogante. Arrogante. Awel ami ke bisa bo ku mi sa ku bo no ta niun arrogante, pero esnan ka yama bo arregante si ta labil. Esei mi kier a buta na nan konosementu. Nan si ta labil. Pasa un felis atardi. Danki. Bo, ke men, konkluyendo, despues bo a konta henter e manera bo hasié, Democraat den oposicion. Esei mi no por bisa pasobra un gobierno ta forma den Conseho Insular. E punto ta cu Democraat no ta na mesa pa negosha y un gobierno awor aki. Mi no por bisa bo tampoco cu tin un gobierno forma pasobra un gobierno ta forma den Conseho Insular. Pero en todo caso paki bo bisa oposicion pasobra bo no ta na mesa pa forma un gobierno awor. Corecto, pero nos ta miembro di Raad. Sí, esei sí. Esei ta un problemanan grandi cu tin nochi. Den yun ley no tin para tampoco oposicion cu No, no, mi sa, mi sa. Nada di cos ei. Tambe ta un di custumbernan Cu, cu, si. di Raad. E punto ta cu n'e momento cu despues cu un gobierno forma, bo ta haña porque esunnan cu ta sostene gobierno, esunnan cu ta opone maneho di gobierno. Anto bo ta haña oposicion, coalicion. Hecho ta nos ta leu fecha einan ainda, pasobra mi tin cu mira e drenta ainda. Anto tin un par di pregunta cu ta bay bin cu mi ta kere nos mester contesta. Esta prome cu prome cu Durante e proceso di formacion. Oyente bo ta liña. Aha. Bon tardi. Bon tardi. Ora cu mi bon tardi. Si, mi a analisa fo'i ora cu e resultado di eleccion a sali, anto si mi a tende prensa e bay bin formacion prepara esey, mi a analisa cu e proximo eleccion lo no tin coalicion, ta un partido lo bay traha gobierno. Esei mi a analisa for di e situacion. Ke proximo eleccion? Si, e proximo eleccion lo no tin coalicion, ta un partido lo forma gobierno, locual mi a analisa na ne momento di resultado di e eleccion. A base kico? Ok, danki. Hallo? Bo ta duna un comparti a base kico bo ta yega na e conclusion? Pa motibo cu desei pueblo no, desei mi a mira, anto cu ne bringamento cu tin. Ja. Bon? No comprende. Ciao. Ok, danki. Danki. Bo sa, bo sa anochi, wak, e complicacion, laat mi splica esei aki, no mi ta kere cu nos ta onderschat cierto cosnan, mi ta kere esei ta un di e cosnan cu, cu conociendo e programa aki tambe, no, e ultimo cuater añanan, Cuanto bia dossier e lanta. Mi ta corda bo mes ta trata topico ki den nan di mediation. Nunca den mi bida mi a tende e palabra ey cu den un gobernacion mester di un mediador. Un mediador ta sea un social werker of un psicologo tin cu sinta cu partidonan hunto pa soluciona un problema cu aparentemente nan por soluciona. Anto boso ta bisa nos cu ta boso ta lidera nos? Ken boso no por ni discuti riba contenido pa yega na un manera? Wow! Over kiko ta tin mediation? Sunset. Si, sigu, sigu pisi. Si. Ke men bo ta haña bo ku dos deputado di NPB a vota kontra p'e pèrmit pa bai di sinku piso. Un di UPB a vota voor, gezaghebber tambe a vota voor, el a tabla. Bon. Ma nos ta komprendé a sobra dos siman asina aki mas, gezaghebber aki no lo tei, lo tin un otro gezaghebber. Bon. Pero awor aki el a bira dos UPB, un MPB. Si MPB sa esei fo'i djawoki, n'e momento ku nan drenta den raad ei anto vota voor pa hinka e kolegio ei, praktikamente e frakshon di MPB a duna permit pa permiti e sunset bai dor. Pasobra nan nan ta pone dos deputado di UPB ku lo bai pasa e permit ei. Anto ta nifiká ku MPB ta pro e sinku e sinku piso ei. Anto tantu fanfara promé ku elekshon. Nos ta par'é! Nos ta. Bo sa ke erg ta? Anto mi ta bo tempu kasi kaba, pero mi ta konta bo un chiste, un chiste ku mi tata, kei su mi tata kompartí esaki ku bo, bo konosé kaba. Kasa laga e yamada pasa promé. Oyente, oyente mi ke skucha bo. Sí, aló? Papia bo. Aha. Bon tardi. Mi kier a yama un danki na e meneer ku a yama awor i anto bisa esaki ku e próksimo elekshon ta un partido lo sali mayoria ku nan no tin mester di bai forma koalishon mes. Esaki ta duna e pueblo awor aki e oportunidat di konosé bèrdat kiko ta Konseho Insular i mi ta invitá e pueblo aki por kompleto pa nan bai siña volg reunionnan di Konseho Insular. Mesun kos ku nos ta riba Facebook ku tur esei na media sosialnan, e reunionnan ki tur ora ku nan wòrdu tené nan ta wòrdu pasá riba YouTube ku bo por volg nan asta riba e website, si nan ta bai live, dus bo por volg nan achteraf tambe riba e websitenan. Ègt, pueblo Si bosnan ta di bèrdat interesá den kon e hendenan ki ta goberná manehá bosnan sènnan, tuma desishonnan den leinan ku ta afektá bosnan diariamente, por fabor mi ta supliká na bosnan bai vòlg e reunionnan di Konseho Insular. Si bosnan bai volg esun ku tabata un di esnan mas kardinal, mas importante den e elekshon aki, kual tabata esun di shete di mart, bosnan ta realisá kon e hendenan aki ta goberná anto anto perhudiká e gran mayoria ku juist nan ta buta nan Konfiansa den nan buta ene nan aki den raad, anto einan mes nan ta bira traishoná nan traha leinan ku ta perhudiká e e e poblashon aki. Dus di kurason mi ta invitá bosnan pa e añanan binidero ku ta bini aki kuminsá na vòlg reunionnan di Konseho Insular. Masha danki. Danki pa bo konseho, bon konseho. Bon, Betty rápido. Bon tardi, ta Betty. Awor Clark a trece dilanti un Boneriano. E Boneriano ta Betty. Clark, bo sa mi keda hopi pensativo, anto mi a keda pensa con lo bay den Conseho Insular. Paso miembro Juni Wouto a huramenta. Anto den su contesta cu ami a bisa ban Ban diskutí sano, ban diskutí ku kontenido. El a kontestá mi ku mi sa ta ken su tata ta. Ami a kere ku ta un bòksdó, lugá ta un èks minister. Anto abra el a trese dos kos dilanti. Bo ta kobra ònderstant kon un hende ku ta huramentá ta bisa un suidadano ke ta kobra un ònderstant. Betty ta kobra ònderstant. Betty ta kobra UWV, un uitkering ku Betty tin deseo pa nan implement'é na Boneiru pa tur suidadano èkstrado. I un kos mas el a trese dilanti, e Alan ku abo sa menshoná, mi mester bai biba na Alan, esun ku Clark ke. Ok. Anto Clark, esei te ainda mi keda pensativo. E kos aki ta sali, nan ta bisa kònkòmber na boka e mucha ta hende grandi a but'é, anto obra mi no sa ken a buta esei na boka di un hende ka hubramentá. Clark, tur klase di forsa, hopi éksito, anto obra ki un kos te pasa, podisé. Kisas mañan ku Dios ke paso hendenan ki ta bai bringa ku otro. Danki un bia mas. Danki Betty. Si, tene bo konta e komparashon ku bo papa den fondo. Si, bo sa, no bo konosé koki. Tan ta bisa bo, e ta konta un storia, e ta bisa bo ku asina ki pueblo ta eksperensiá politika. Un persona a fayesé, anto el a yega serka San Pedro, anto San Pedro ta bis'el, Awe nos tin un special. Awe bo mag di bai un dia por nada na infierno, anto un dia por nada na shelu, anto na final bo mag di skohe kua bo gusta. Oké, bon no. El a yega, el a mand'el, pero kua bo ta bai promé? Digo, no, bai shelu promé. El a bai shelu, a yega inana, nubia blanku, hendenan ta kana den nan gewad blanku asina aki, un señora atras di un harp ta pring. Toka bunita, kanshonnan bunita. Kanshonnan bunita, trankil, un harmonia. E ta kana rònt i bisa, ah, ta oké si, pero ta oké, ta oké, ta por ser bon. Oké, el a bai, ke di oké bon, el a bai San Pedro, su dia pasa na e shelu, el a bai serka San Pedro, San Pedro di ku ni bon, siguiente si bai hèl. El a yega infierno, el a yega infierno, yega asina aki den infierno, fiesta, pachanga, muhé tur kaminda, gewoon fiesta, ke men tur kos, tur kos ku el a pensa ke ta ke hasi den su bida tur t'ei, disponibel dimas. Amba fiesta, amba, amba disfrutá henter anochi ku diferente pareha. Homber, el a kaba, el a yega, tur kabustiá el a yega serka San Pedro. Yega serka San Pedro, San Pedro di neo, anto awor ki bo eskoho? E di, Ban serio, San Pedro. No, manda mi hel numa, ta hel mi ta bai, ta ei tin ko infierno. E di, Bo deseo sea lo wòrdu kumplí. Pam! El a yega hel. Ora el a yega hel, topa Satanas pará na porta, smile orea pa orea ke zwip. El a bira wak rònt kandela, hendenan mará na kadena ta koba. E gai di ku e gai di ku Satanas ta kisa kita? Kisa kita? Ayera e di no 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 ayera tabata elekshon awe ta gobièrnu. Shoshan te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.